KCS Central Committee atum kapin khadateng ke chengsi Nomadi Karbi Film Society ke sengpon kilometers thongke pra phojak kiding Brahmaputra alangroi aberten ke ponpet train atowar ki kimponji aphan Assam government pen kachisik pon Meghalaya Tribal Council hin pen Uniform Civil Code aron ke kam ke ponji aphan kachiparai pon Kardom pinia dababirtang thon pen arjuponik tha Patumi wo signify inkora phorni ada por phai krisia por pen Nomadi constituency hawar parokwa medical IB along Karbi Cultural Society Central Committee atum kapin khadateng pen Nomadi Karbi Film Society ke sengpon Bangso mai long aluhiaman pen Karbi Film Society mai phu dilibe Kongchun bang Sonjoy Terang International Awardee Dhoniram Tiso Tourism Board Chairman Dhorom Kro Maloti Bepi Suresh Timung Joint Secretary Raju Rongphar Cultural Secretary Lapen Mohendro Ingti Sarthe Terang atum pen ke danglok pen nangan ke thekeding atum chetong don renti Lasoho Tourism Board Chairman Dhorom Kro pen kaningje ponke Kewangjilangar ni sitami un an pen Nomadi Karbi Film Society hina phan cherap cheto don verji pusi ningje pon Lapen halapu International Awardee Dhoniram Tiso pen kaningje pon thuke lapuson Nomadi Karbi Film Society mahang ka pathek pon ke misenlo Lapen anso se Karbi lamar jana hin anat chithang pon thu popusi ningje pon thu halapu Karbi Film Society mai phu dili be pen kaningje pon thuke non pen ke all Karbi anglong along sitami constituency tin along tami Film Society singpon popusi ningje pon Lapen la anso se pache thang pon ji aphan bor I pon poputa ningje pon thu KCS dak denarong regional committee president pension law dem sa chairman pension law KCS Central Committee along plan bang pulo minority Lapen Manpada Karbi Film Society along Central Committee long plan bang Manpada Hector abang Pusari long Sonjoy Terang Raju dan Suresh Timung Manpada itu maniwang drama puthak ke Karbi long namnam pada thangput bang wadak denarong silo Nomadi Karbi Film Society Mesen Pen Keja Ponchi Aphan Chief Advisor Karbi Anglong Autonomous Council EM Rite Singh Aphan Arpu Pekponlo Pen Raju Rongphar aphan Maipu Bindun Derang Pi aphan Dun Maipi Gulab Kro aphan Kongchun Bang Sarmon Kro aphan Dihin Chunbang Bikrom Kiling aphan Pangrum Chunbang Lapen Banging Kora Pho Society aphan Prek Jam Arpu Pekponsi Mesen Pen Jaimek Pechun Pon Again until mother international level tame national level tame festival itum nangrap itum masih promote dia lasi mainly ke la government involvement doni national government involvement ke mainly ke tourism lasi mutai la aku tourism board chairman usi national information lasi government ahin pe laso cooperate with any time we can arrange national ba international level cinema News Report Karbi Anglong Live Assam government hin pen kapik lang pon Brahmaputra alangroi aber pen towar kaselam ponji aphan India Central Government hin pen ke kroidon ang thek peklang pon lo Labang so tunnel ki kim pon along Jesamet Indian Army atuma phanta isi thedung ale dopon pu Labang so long layer lo atowar pen line of actual control mati LAC along military troops atumta aporjum hek angbong palidam unpu Adoi ahoya hawar long sitami kaching thur awarmon doponpo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen bhomtiar ni ke than pona tengke Gopur la pen Numaligar ada kilometer thongke prapho longle alo ki kim ponji atowar aphan project report along technical asai sitami dengpon bomlo Radanglo kewanji lake jakhong chi kloni 5 forni labang so project along train atowar Kaprek lapen gari motor atowar kaprek ki kim kapatang ponji aphan kuti suri truck atangka malom nangji Prime Minister Narendra Modi hin pensitami ke kroeng thek chapaklang pon etlo Arnamakang hon pen ni Chief Minister ang hoy ki khi pon bom ahutsi ki kim kerang asai pangching pon longpo puta ningje pon thu
non kedobom gopur lapen numaligar adak towara jak laki kilometer pharohinira ingkoi andu lapen ke pale ji aphan ghonta truck an nangko bon sitami labangso underwater tunnel pen abangke kilometer pharohinira ingkoi ajagalar kilometer thongke brake thom ansi towara jak dopon chotpo lapen apor sitami ghonta truck an akinang alar mini thongkep ansi gopur lapen numaligar adak kachelenga phan nang chotpo National Highway thongkepra truck sialong sitami traffic aphan ke jokwana son thekpon longpo State Desk report Karbing Long Live Khasi Hills Autonomous District Council Hinpen Central Government atum Uniform Civil Code mati UCC aron ke pachun ponjelong ke khamke donjia phan kacheparai pon padolo labang sohot kaningje pon atengke UCC aron pen khasia khai atuma phan Nim, Jutang Jubat, Adamasar, Bisar Kindar, Kardom Karkli, ke claim ke damla pen kachepahem phu ponalong akasiksak dokok tahai pusi, pachini pon. Labang so putak, Jesemet Khasi Hills Autonomous District Council ke parlo angkang anabang ke UCC aron ke patang pon pede jia phansi katukawe chedon sarpen cheparai ponlo. Uniform Civil Code mate UCC kopilo polotang te laki isi Central Government pen kipaklang pon aron. Non amat saya long petang pon pilang. Bon sitami prabjin pen kipatang pon jia phan kachisik dolo. Labang sa aron ating pulutang te India det piarlo kedo an arar tuma phan kipaching bar pon aron lo. Labang sa aron ating pulutang te nim lang lepin pen katu kawe bang phu bang phia tum sitami Adamasar hemasor pen kacheka. Chepahem phu kirim pon lapen adun karchak dun aron hai huisitami isi vetlo. Wosika chiklo ni phai inkora clear ni Khasi Hills Autonomous District Council along kacheparai ponahut KHADC Chief Executive Member Painit Singh Siama Hinpen kaning je ponatengke jongsi UCC le Tribal Councilor lo paluchok lo polotangte Nim Jutang Jubat Adamasar Bisar Kindar Kardom Karkli ke claim ke damla pen kachepahem phu pon along akasiksak dopon kok popusi ningje pon council along kaddu kawe cheparai pon et pen tribal sadoma phan kirai komchi aphan pura constitution along kedo 6 schedule arona teng pen central government atuma phan KHADC angkang along anabangki uniform civil code ke parlo pon pede je aphan sitame chuning ripon lo puta CEM ahin pen ningje pon thu Hanapu Khasi Hills Autonomous District Council CM Barik Tito Starwell Chain sitami kedam tangani Meghalaya along kedo Autonomous District Council ke thomatum chetong petsi UCC puta ke kam khedun rapeji aphan mai padu ponlo puta ningje pontu National Desk report Karbing Long Live Khatkati Police Station angkang ke parlo Borlengri lakhaisi along pen inut Ravi Rai menmen ahemadung malompen theklong ledet pusi berta ribdun long Birta ke long pon ke damtang vo signify inkora clear ni ada por phai kebra chitim apor malom mensi ke theklong le la sojok penangan kiri chepaduk lo sidami theklong le det lo pusi chini dun la sikomani jongsi theklong lok pute kanghon pen labang so screen along ke paklang pon phone number 9612530465 along ke pachini daprangji phansi asarbura share bahodur rai pen tuning report Kangbo bangpu alang like matha un OA lasi prabjin pen pachini daprangji phansi tuning relay thotlo pusi pachini pon Bokajan pen ananterang Karbing Long Live Tang tipinia da berta ke lapansi kang ton paniklo